Hello don marli, pini abang hedi, niphai 15 arni lo pini ke don atum, Mirjeng achetai alongsi do. Non ilitum along hedi don atum, non arni kangsam lo. Di, nangtum hedi nangtum dai. Yo. Labang hedi don atum di, ilitum ajon ateng kali si di, asapso hedi, ilitum pen di ajon, asapso pu, ike. Ilitum ateng kali don atum lasi di, alangli konat pensi kevang ma hedi don atum, alangli konat pensi kevang ma, amen akur lapen pi pensi kevang ma, lahai pachethan ya ta. Pachethan. Neli men ke Ronjit Tisso. Ronjit Tisso. Neli rong pen, neli rong ke Angjok Haspani. Jok, alangli rong hedi don atum Angjok Pani. Nangli metu lo dak kevang la non Karbi Riso Nimso Rong Aje dak nangkelang ke. Kedo ke Diphu lo kedo ya, pathe la, nelitum arong ason vangsi nang. Lasi nangjuilin, si nang. Lasi nangjuilin di. Ante non nangli Diphu pen ladak Taralangso an pi pensi kevang lo? Tempo lo pinang itu. Oh, auto pen ma nangtum vang ke? Kalang di. Nangjirpo nangphan nangtekang bom ma mate nangjirpo nang nang. Dak ke, dak itu. Dak dolo di. Oh, nangtum pakan oi di. Oh, kardom puno dak Karbi Anglong arat ata. Oh, jero don atum de lasi. Ilitum hedi don atum lahai atum mana ini mana chinghon pon nang don atum. Alanglitum nangchetong na di ilitum hedi. Choro re di lasi ning chingsampik don atum.